Pi bahkan tira tungku bunge pakai antara tungkunya dengan tungku je pulamnya beda-beda daya. Beda-beda daya je kaji ketabuh adatnya. Sebab penyakit paling raya bak orang buat yang kehasad dengki. Hampah antara alumninya dengan alumni je. Bahkan kerana mungkin hatinya yang rusak. Kerana mungkin selamanya mengajak manusia ila nafsihi kepada dirinya bukan ila Allah. Adai ud'u ila sabili rabbik, ajak kepada jalan Tuhanmu, kan ajak kepada jalan kamu. Ya Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak nukhbatun nukhbatun min kalami a'immati salaf fi zammi man la ya'malu bi ilmihi an kalimillahi Musa alaihi salam masalul ladzi yata'allamul ilma wa la ya'malu bihi kama salim ra'atin zanat fi sirri fahamalat wa dhahara hamluha faftudihat wa kadzalika man la ya'malu bi ilmihi yafdahuhu Allah ta'ala yaumal qiyamah ala ru'usil ashhad zakarahu fil ihya. Ini nukhbah al-mukhtar min kulli syai'in nukhbah, pilihan daripada apa saja namanya nukhbah fikar dengan kitab ilmu mustalah nukhbah fikar. Makna nukhbah fikar berarti pemikiran pilihan, inti daripada pemikiran, hasil pikiran. Nukhbah al-mukhtaru min kulli syai'in. Ini nukhbah min kalami a'immati salaf. Ini adalah beberapa kalam-kalam pilihan atau kalam-kalam intisari daripada kalam a'immati salaf, para pemimpin imam-imam dari golongan salaf. Golongan salaf iaitu khairukum qarni summal ladzi yalunahum summal ladzi yalunahum. Leboh karnon, leboh kurun yang adalah golongan salaf. Retuh tahun pertama, retuh tahun kedua dan retuh tahun kelihnya yang hendak tulis oleh musannif iaitu Habib Zain bin Sumain. Ini dalam penjelasan syatid tentang kalam-kalam pilihan daripada a'immatus salaf fi zammi man la ya'malu bi ilmi, pada mencela orang yang tidak mengamalkan dengan ilmunya. An kalimillahi Musa alaihissalam, riwayat daripada kalim Allah iaitu Sayyidina Musa alaihissalam. Dalam ihya sebahagian bukan daripada kalimillah tapi daripada Sayyidina Isa. Ini berarti daripada kalimillah itu Sayyidina Musa alaihissalam. Kuatran pegah dari Sayyidina Musa, masalul ladzi yata'allamul ilma wa la ya'malu bihi kama salim ratin zanat bisri fahamalan. Perumpamaan orang yang belajar ilmu wala ya'malu bihi, lantas tidak beramal dengan ilmu tersebut, kama salim ratin, sama seperti perumpamaan seorang perempuan zanat bisri, yang berzina bisri, pada tempat sembunyi atau dalam keadaan rahasia, fahamalat, terus mengandung ia, fadhahara hamluha, maka zahirlah hamalnya si perempuan tersebut, faftudihat, maka terbuka kedoknya. Faftudihat kan bahasa ganjai, ganjai bahasa Nisang, terbuka kedok, bocor trup. Nah masalah ilmu bocor trup. Jadi sama lagi sira urinang ke Medina dalam rahasia ana jumpa boleh jamak pi fahamalat mume ke teh mume ana ke pura si urinang ana gethe teh mumean gethe karayu tiga fa zahara hamluha, maka muzahir dah hamal kalahiannya, waktu lihat terbuka kedok ganyan atau ka bocor tu. Fakadzalika man la ya'malu bi ilmihi, maka demikian juga orang yang tidak beramal dengan ilmunya, yafdahuhu Allah taala yaumil qiyamah, gepeganjai atau gebuka kedok akan orang tersebut li Allah taala pada hari kiamat, ala ru'usil asyhad, di atas para hadirin. Asyhad kan makna syahid, makna saksi, asyhad makna dari hadara.
Asyhad jamak pada syahid, syahid bermakna hadara. Ru'usil asyhad dalam kamus Al-Munawwir dia naga makna amamal hadirin. Kan kamus Munawwir, kamus Al-Ma'ani. Kamus Al-Ma'ani amamal hadirina jami'ahum. Di makna ru'us asyhad hana bermakna li ule-ule urang yang hadir. Makna ru'us asyhad makna murid aju amamal hadirin, bina urang yang hadir. Sehingga huruf kiamat dibuka kedok mendung di hadapan urangnya oleh Allah. Dia baca trup hidupnya paling itu pulih urang kampung, paling itu pulih urang kecamatan, paling itu pulih urang kabupaten. Habis hayu yang kabupaten. Jarang na urang pu buat maksiat di Aceh teh sampai trup Belanda di sana. Tapi punya di akhirat tinggal kata ibu baca trup Allah Taala ala ru'usil asyhad amamal hadirina jami'ahum. Iku bina urang yang hadir memendung. Yang mana ru'us asyhad. Jangan bermakna li ule-ule. Zakarahu fil Ihya disebut riwayat tanya atau cerita tanya dalam kitab Ihya. Jadi begitu hina gepegat perumpamaan orang yang beramal mencari ilmu, belajar ilmu tapi tidak mau beramal, sama dengan orang inang medina dalam tempat rahasia duduk watai kalahiana kacehana baru itu pulih gop ganjai. Yang menanci tanya ina-idanya tak som-som lena ilmu hana tak beramal tidak som-som ilmu yang hana tak pakai hana berfungsi ya orang leh belau produk hana pakai hana belau HP mahal puasa hana saimun. Jadi nak kira dia ada pegang mungkin ada pegang dia. Jadi bacaan bukannya orang yang belajar ilmu tapi hana beramal sama lagi orang yang Medina lagi pelara anu ilmunya lagi anu dalam kandungan mana anu yang baca tu ganjai di orang kira dengan ganjai pajang ganjai ilmu yang tak tumpuk tak belajar ilmu tak tumpuk hana tak beramal-amal sehingga orang akhirat ganjai ganjai oleh Allah Taala. Kemudian wa min kalami sahabat ridwanullahi alaihim, riwayat dalam daripada kalam sahabat, semoga ridha Allah di atas mereka itu, daripada Imam Ali bin Abi Talib, semoga Allah meridai beliau. Qala berkata Sayyidina Ali, ya hamalatal Quran, wahai hamalah Quran. Hamalah jamak daripada hamilun, hamilun hafid naji, orang yang menghafal Quran. Kau orang buka Quran, kau orang punan ni yang ngangkut Quran, yang ngangkut barang punan ni JNT. Di hamalah Quran ke nawak JNT yang ku Quran dari pabrik mai kena udayah atau ubah tempat-tempat tahfiz. Hamalah Quran adalah hafizul Quran. Jadi Sayyidina Ali ke kitab bak urang hafal Quran, ya hamalah Quran i'malu bihi, beramal kalian dengannya Al-Quran. Fa innal alim man amila bima alima wa wafaqa ilmuhu amalahu. Karena sesungguhnya orang alim yang sebenar-benarnya adalah orang yang beramal dengan apa yang dia telah belajar, wa wafaqa ilmuhu amalah, dan sesuai ilmunya akan amalnya. Jadi baik apa Quran mentang tapi hana mengamalkan isi kandungan Al-Quran. Ini masa Sayyidina Ali kata terjadi yang urang hafal Quran tu. Maka di dalam kitab fikih kita nyebut bab martabat gedahulu imam ini, gedahulu imam yang afqah ketimbang yang aqra. Padahal dalam hadis-hadis Nabi jelas gedahulu yang aqra, duduk baru yang afqah. Imam Syafi'i gerabah gedahulu yang afqah, duduk yang aqra. Lam Mu'ni Al-Muhtad dijawab dipegah masa Imam Syafi'i. Masa Imam Syafi'i hana li masa Sayyidina Ali kai bawah lom, kau yub lom. Masa Imam Syafi'i hana li urang kajarung ke hana li sama sekali, kajarung tak urang yang hafal Quran tapi memahami fikih. Le orang yang memahami fikih tapi tidak hafal Quran, yang model tanya ya fikih atau Quran ada hafal. Nah yang hafal Quran tu fikih anda fahami. Maka karena orang yang memahami fikih mengetahui hukum yang takluk dengan sembahyang dahulu tak afkah. Nya masa Nabi lazim malzum. Identik jamun masa Nabi yang orang yang afkah pasti akra. Orang yang akra pasti afkah. Jadi karena masa sahabatnya orang yang hafal Quran yang mandu-mandu murnya rata-rata mujtahid. Sahabat kan mujtahid, jadi pasti afkah. Maka dia kena akraan, ka pasti na dua bawah sahinan, afkah bina bagaimana.
Udah masa Imam Syafi'i hana yang afkah tok, yang akra tok. Maka dahulu tu afkah, sudah baru akra. Yang bak tertib getah kedim imam ni. Ini tak sepintas Imam Syafi'i ka menyelisihi hadis. Sebab dalam hadis dahulu yang akra. Padahal kan Dina nak kitab li Sayyidina Ali nak menunjukkan bahawa masa Sayyidina Ali urang ka dalam beramal ilmunya ka menurun. Anali sama lagi masa sahabat. Fainal alim, maka sesungguhnya orang yang alim sebenar-benarnya. Labdu idza utlika yumalu alal kamal. Orang yang alim sebenar-benarnya, alim as-sadiq. Orang yang alim sebenar-benarnya adalah orang yang mengamal dengan apa yang telah dia belajar dan sesuailah ilmunya akan amal. Itu buatnya tegamai ka pula lain. Yang berarti ana wafaqa ilmuhu amalahu. Jadi ilmu lain gerog, yang ilmu lain, yang gamai lah lain. Wa sayakunu aqwamun yahmilunal ilma la yujawizu tarakiyahum. Dan selagi akan datang kata Sayyidina Ali beberapa kaum masyarakat yahmilunal ilma yang mengemban oleh mereka itu akan ilmu la yujawizu tarakiyahum, yang ilmu tersebut tidak melewati kerongkongan mereka. Ilmu yang babah kan anak tok latih, anak tok lam kalbu, anak tok lam ati ilmu, anak lewat kerongkongan ke babah kan. Bak pegah lah kayaknya, nya pegahnya duduk lain, baju ke yang pegah. Punya bapa buan nah. Gak pegah tok. Yang mana la yujawizu tarakiyahum. Yukhalifu amaluhum ilmahum, menyelisihi amal mereka, menyelisihi amal mereka akan ilmu mereka. Yang ilmu yang gemurno lain, yang gepubul lah lain, yang gepegah bak gob lain, yang gepubul kerau lain. Cakap tak terupa bikin. Yang gebikin lain, yang gecakap lah lain. Cakap bikin. Yang bahasa Melayu, cakap tak terupa bikin lah bahasa Melayu. Wa tukhalifu sariratuhum ala niyatahum, dan menyelisihi batin mereka akan terang-terangan mereka. Dalam hati anak sama lagi balahi. Tak cara lahir tentang aulia Allah, babah astagfirullah, masya-Allah, alhamdulillah ya. Tapi lang hati mengkurek parik li. Yang berarti yang akan yang finali kena. Belah bawa yang kau likut ni. Kele Sayyidina Ali. Orangnya betul bukti tu. Maka ini makna sidku dalam tasawuf, istiwa'us sirri wal makna sidku sungguh-sungguh. Tak sabar syarat makbul doa sidku berarti tanya harus istiwa bainas sirri wal alaniyah. Urang doa yang hana sidku giban babah gaknya ya Rab Allahumma ya Rab, tapi lam hati gaknya ingat ke bantuan manusia. Babah ya Rab laki ya Allah ni bantu tolong, ya Allah ni pemudah rezeki gelong. Lam hati ingat dengan asbab, hati gaknya terikat dengan asbab, terikat dengan belang, terikat dengan lampu, terikat dengan kedai, terikat dengan ngon ke modal tiap Tuhan. Lam babah ke tengok main tahajud di malam ya Rab tapi ya kan hana sidku, hana istiwa sirri wal alaniyah. Jadi istiwa sirri wal alaniyah itulah makna as-sadiq atau makna sidku dalam istilah tasawuf. Dan jadi orang yang gepegah oleh Imam Ali, Sayyidina Ali yang akan singgah sebuah masa, tu khalifu hana istiwa, dia hana sidku. Tu khalifu sariratuhum alaniyatahum. Ya jelisu nahilakan, duduk mereka itu hilak jamak dari halakatun hilak, halakatunnya asairoi glong, lingkaran halakah. Bahkan majlis pengajian gekun halakah, karena biasa duduk sira guru bat tengah lingkar dari murid, gekun halakah jamak ji hilak. Ya jelisuna hilakan yubahi ba'duhum ba'da, duduk mereka itu akan majlis halakah ilmu, yubahi ba'duhum ba'da, berbangga-bangga sebahagian mereka akan sebahagian yang lain. Di ilmu yang nak untuk berbangga-bangga tadi. Ada dua lang kelompok, sama-sama orang qari, sama-sama orang hafid, sama-sama orang ahli ilmu, sama-sama orang alim.
sama-sama cerdik pandai hanya untuk berbangga-bangga ilmu yang mereka miliki. Hatta inna rajula la yaghdabu ala jalisihi ay yajlisa ila ghairihi wa yada'u, sehingga bahawa sungguh satu orang dari mereka marah di atas teman duduknya, bahawa duduk kepada lainnya dan mencuekin atau meninggalkan akannya. Ahli ilmu akhir zaman kana murid yang biasa belajar bagaknya bukan jalis orang sering duduk ngayan jalis ketika ibadah ya duduk bak halakah yang lain bengeh ai kubah bagaknya gom jaro mana doa ana doa ka kaya buat dah lain ana doa ka ajak dah lain kalau buat saya nali jamun kana la yaghdab ala jalisihi, jalis santri itu, jalis orang yang sering duduk enggaknya nak sampaikan ilmu. La yaghdab bengeh ke fi jalisnya ay yajlisa ila ghairihi, ya duduk lain ya dengar ilmu wa yada'uhu cuekin enggaknya tinggal enggaknya nan wadi'ah kan tawah wada' tinggal wa yada'uhu dari wadi'ah mana simpan wa yada'uhu dan meninggalkan ia akannya rajul. Nyan model-model mana apakah perlu latas adu a'maluhum, tidak akan terangkat amal mereka pada majlis mereka demikian itu kepada Allah. Nyan pu yang sampaikan walau secara lahir nyan ke amalan paling gat ulama umfikat lagi beralamat dan minhad istighal bil ilmi di ulama umfikat, tapi hai ulangin angke lama sejiknya lah kan nyu semua lam nasahnya lah kan nyu semua lam balai-nya lah kan mbak riun antro menangkau langit mbak riun han haitron yang amalan kebaikan dengan yang kubunyan yang kinayah kepada hana diterima oleh Allah. Makna hai amalan mereka hana diterima amalan orang. Yang ke contoh-contoh orang yang hana ikhlas dengan ilmu dalam menyampaikan ilmu. Padahal seharusnya ketika nak orang lain yang memiliki profesi sama dengan ngan merasa terbantu. Pakan timuh penyakit bengeh. Pakan timuh bengeh icah ate anak murid tanya ia berdah lain karena mungkin hati na yang rusak hati tanya karena mungkin tanya selamanya tak ajak orang kepada diri tanya kan mengajak kepada Allah, tapi dia coba tak balik getanya tak ajak orang kepada Allah. Ketika nak orang lain yang sama profesi dengan getanya sama-sama mengajak kepada Allah, seharusnya tanya merasa terbantu. Dia merasa terbantu bakal mungeh dibantu oleh orang. Masa mungeh dibantu oleh orang. Tapi bahkan tira tungku mungeh pakai antara tungkunya dengan tungku je. Pulamnya beda-beda daya. Beda-beda daya je. Kaji ketabuh adatnya. Sebab penyakit paling raya bak orang buat yang hasad dengki. Hampah antara alumninya dengan alumni je. Bahkan kerana mungkin hati yang rusak, kerana mungkin selamanya mengajak manusia ila nafsihi kepada dirinya bukan ila Allah. Adai ud'u ila sabili rabbik, ajak kepada jalan Tuhanmu, kan ajak kepada jalan kamu. Ud'u ila sabili rabbik, la ud'u ila sabili nafsik, wala la ud'u ila sabili hizbik, atau la ud'u ila sabili jamaatik. Ini anak mengajak orang untuk memperbanyak kelompok sendiri, mengajak orang untuk memperbanyak jamaah sendiri, mengajak orang untuk memperbanyak komunitas sendiri. Tapi sama-sama mengajak kepada Allah, ketika nak orang lain tengok hana merasa tersaingi, malah merasa terbantu. Yang berapa di kampungnya ni tengok 3 minggu 5 buah jadual orangnya je terbagi kana-kana alumni lain bagi. Tengok tabah entah alumni lain, cak alumni lain tabah-tabah. Na 5 dro ka orang wabut lah kampungnya. Yang berapa 5 buah majlis sira ada pawang. Orangnya tajuk tabah-tabah, tinggal tabah saya tanya. Yang taruji lagi yang niat tanya betul-betul mengajak orang kepada Allah, tapi karena membalik tak ajak orang kepada diri tanya, kepada kelompok tanya, kepada jamaah tanya untuk memperbesar memperbanyak jamaah, jadi orang lain merasa tersaingi. Yang jadi masalah ini.